Kuv nyiam koj niaj hnub haus yeeb ko xwb es wb twb tsis muaj mov noj. Kuv yuav mus nrhiav zog ua thiab kuv yuav mus, ua ntej kuv yuav mus nrhiav zog ua ces kuv yuav mus saib kuv cov paj thiab kuv cov yeeb seb zoo li cas lawm, kuv mam li mus nrhiav zog ua seb puas tau me ntsis nyiaj los yuav mov wb noj niam. Koj nyob ces saib xyuas koj tus kheej os, kuv mus li ob peb hnub es kuv mam los saib koj kuv niam. Es kuv yuav mus lawm es koj nyob ces saib xyuas koj tus kheej os. Ov, kuv cov me paj thiab kuv cov me yeeb, me dib me taub, kuv yuav mus nrhiav zog ua lawm seb puas tau me ntsis nyiaj los yuav mov noj, ntshe kuv tsis tau tuaj saib nej lawm. Kuv mus ob peb hnub es kuv khoom ces kuv mam tuaj saib nej os kuv cov me paj. Kuv cov me pob kws, kuv yuav mus ua zog lawm, ntshe tsis muaj neeg tuaj luaj nej, nej fab fab es kuv mus ob peb hnub es yog kuv nrhiav tau nyiaj ces kuv mam rov qab tuaj luaj nej os. Kuv yuav mus nrhiav zog ua, kuv tsis paub hais tias xyov kuv yuav mus nrhiav qhov twg li os kuv cov me pob kws. Ab, pw nws no ib pliag seb, xav seb yuav mus nrhiav zog ua qhov twg os. Ob, Ntsuag, koj tsis tuaj saib peb lawm ntshe peb nco koj heev li os Ntsuag. Kuv qhia koj, koj mus ua hauj lwm ces koj mus nrhiav zog ua ces koj pais puag tom txoj lub zos puag sab tom ub tod, koj mus ob hnub ob tog tsaus koj mus txog, muaj ib xeev laus tab tom nrhiav neeg los zov xeev laus cov nees cov nyuj, koj mus ua xeev laus zog koj thiaj tau nyiaj os Ntsuag. Neb txom txom nyem li, cia mus, xeev laus muaj ib tug ntxhais nkauj ntxawm mas zoo nkauj heev li os. Peb nyiam nws kawg nkaus li, koj mus coj nws los ua koj poj niam os Ntsuag, zoo nkauj kawg nkaus li os. Ab, koj niam, nws nrhiav tau peb hnub no nrhiav tsis tau neeg los zov cov nees li, wb cov nyuj cov nees li, xyov wb yuav mus nrhiav leej twg os. Cia ib ob hnub saum no seb puas muaj ob peb tug tub hluas yuav tuaj zov nees seb puas muaj, cas tsis muaj leej twg zov, nrhiav tsis tau neeg zov li os koj niam. Ab, xyov li os koj txiv, ua cas ob hnub no nws nrhiav neeg zov nyuj luaj li lawm tiag. Es zov tsis tau ces cia kawg kom koj tus ntxhais ntawm no thiab tus ntxhais qhev nrog nws pais zov lawm xwb os. Ob yus niam, kom Paj Dawb wb mus zov ntshe xyov wb zov puas tau koj cov nees cov nyuj os, Paj Dawb wb nkees li nkees no niam. Paj Dawb, los tom no kuv muaj lus nrog koj tham os. Koj muaj lus dab tsi os niam xeev laus, koj yuav hais kuv dab tsi os? Kuv hais tias kom koj ua ntxawm luag neb mus zov nees zov nyuj nram es tshav nyuj no, tsis nrhiav tsis tau laib neeg, koj ua ntxawm luag neb mus zov nyuj os Paj Dawb. Ub ntxawm, cas muaj ib tug tub hluas khaub khaub hlab tuaj txog ntawd os. Ob tug muam, neb tab tom mus dab tsi os? Ob, lawv yeej lawm dab, twb yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nrhiav tsis tau neeg zov nyuj zov nees, wb yuav tuaj mus zov nyuj zov nees no, lawv yeej lawm dab. Ob los, twb yog kuv tab tom tuaj nrhiav zog ua, yog li ntawd neb puas kam kuv mus zov? Ob ntxawm, ua cas koj tuaj nrog tej tug niag neeg khaub hlab lub no zov nyuj na? Ob, koj tsis paub hais tias kuv khib koj no los ntxawm? Kuv nyiam koj heev na, koj tsis paub li. Ob yog, ua cas koj tsis txaj muag li na, koj tsis pom Ntsuag zov nyuj ntawd los? Yog kawg mas. Cas tsis paub txaj muag li, kuv twb nyob ntawm no los cas tseem hais lus qab zib ua luaj li thiab lauj. Ho yog ntxawm, koj tsis mloog tej neeg ntawd ua tsi na, koj tsis paub hais tias nws tuaj zov nyuj xwb na. Ho kuv na, puas xeeb yog koj txiv thiab koj niam nkawd xaiv kuv los qhaib rau koj na, kuv yog ib tug tub thawj tswv nroog thiab na. Ha ha ha, koj yog ib tug tub thawj tswv nroog tab sis mas ua cas koj niaj hnub tuaj caum poj niam li ko na? Ha ha ha, txaj muag dhau lauj. Koj tus neeg ntawm koj hais lus saib tsis taus kuv, kuv yuav mus qhia rau xeev laus. Koj mas yuav mag xeev laus muab rau nyuj thiab nees dua xwb los koj tus neeg phem ko na. Kuv mus na ntxawm. Koj puas tau nrog kuv mus na ntxawm? Koj tsis tau ces kuv mus na. Yog koj txhob xav li cas, twb yog hais tias Xyoob tsis txawj hais lus xwb os Ntsuag. Twb yog hais tias niam txiv nkawd muab wb sib qhaib puag thaum wb me me lawm, tab sis wb loj tuaj kuv twb tsis nyiam nws os. Zoo li kuv pom koj mas kuv nyiam koj tshaj li os Ntsuag. Ces koj yuav txawj zoo nraug ua luaj li na Ntsuag, koj puas nyiam kuv thiab os? Koj kav tsij mus tsev os ntxawm. Neb muaj dab tsi yuav hais rau kuv no ob tug me nees? Yog neb txawj hais lus ntshe neb twb txawj nrog kuv tham li kuv cov paj lawm os. Ob tug me nees rau siab noj nyom es. Ho cas ob hnub no tus nees loj tuaj los, nag hmo thiab hnub no xwb ob tug nees ntawd txawj loj tuaj lawm. Ob tug me nees, neb loj tsuag tsuag es kuv thiaj tau mus saib kuv cov paj thiab kuv cov dib cov taub. Ob Ntsuag, koj tuaj zov zov wb es, koj hlub wb kawg li, koj coj wb mus noj noj zaub es wb loj loj lawm es. Koj kav tsij mus, wb mam nyob no tos koj, yog wb nrog koj mus los tau Ntsuag, txhob txhawj wb os. Xeev laus lam hais nyem nyoos rau koj xwb, tab sis mas wb yeej tsis khiav, wb yeej nyob ntawm no xwb os Ntsuag. Koj txhob txhawj li os, koj kav tsij mus koj os Ntsuag. Ua dag kuv mas, nej txhob dag kuv lauj.